Babukagira mithanga na kumikamata nteere cia Ndumuru, bagikagia rarere ni batariritie kurega kung'anirwa kwao ni kiria bakuuga ni kuinyirwa ni mogoti jatikubatara. Bariuga inya batina njira ya kurikithia kethira baria bakuthurania mbecha iji ni maabithaa ba kaunti ba uma. Ni bakurigara kiria gitumaga baewa risiti kuthoma kaunti ya Isiolo na ngugi iji yonthe ithithakagira kathetune ga kaunti ya Meru. Edwin Gatobu naaraniritie nabo na gututumira riboti iji. Bakiariria untu bubu na baria bakugi bukubainyiria mono, abokeri, akamati na biashara ba muthanga mono baria bari na ikaro bia factory ya Rare na baji ukamata kuuma Ndumuru gicigo kia Igembe North, bariuga bakonaga ikureaga mbecha antu batikumenya kethira i maabithaa ba kithirikari na batikumenya i bau bongwa, niuntu kinya risiti banenkerwa rimwe irithomene ya kaunti ya Isiolo na ku ta aka batagara gwita kauntine iu. Batwi antu ba muthanga baa tukiuragwa ni antu ba Rwanda. Wari antu batwitie ceci ya 2000, tugacoka baa tukarea kaunti, mwambo tutiumia muntu ona, na baa twari twitia mbeca ki lazima. Baa twitia Isiolo, baa turia kaunti, baa turia bati kuria kaunti ya Meru. Ceci yo tuita Isiolo County. Na muthanga tia kwenda Isiolo County. Muthanga iwa Meru. Baa twacoka side ya Meru, kwa no tu ringi tukwenda guitithua ceci ingi. Tukona ngari utibia kwitha itia na ibukona mauta bo yari iguru. Gwatwika antu bakwiya kwiya, bailingite ikoi metho aki bubona. Nukwigua? Babwira, babwi turei muthanga yu miari na side ii, na side ingi, na bwite bungi, na bucoke bumaire kinya bwande nyankiau, butandati nyankiau, na bumaire kinya muthanga juume. Na ni antu butikwona na metho, na bacoka baburithia nyanki kinya ndaika 30. Nere nandi boritie thirikari ya kaunti ya Meru kuthingatira na kumenya i bao bongo bakuria ugoti buu antu au. Gutukuria ngavana ri, batu twi Meru, batu indi imbi tubatekwithira imbi baitetu ri, imbi wetha mbeca cietu ibatekwithira cii Meru, ikaunti-ini ingi igwita. Tugwatwara mono na turia mbeca 2200, gwatwa tugwatirwa riku? Na utina kaunti yetu ya Meru, Mister Ntwethingia, twolerie umena turi iku? Ntwethingia we musenate ukwona uwe, nontu nukumire tene na twakwoleria mono. Oo, ibagwetete kinya makarika ja wagagia bwa giukaria guntu kuu kuria bakui bukwangaratania mantu kathumbaku. Amwe a bau bakeya baitucumbura saindi, gwatwika ngari ciena mana ara uraigwita kuurwa. Baba bakuurwa ni antu batikumenyeka. Ati ngari cietu kwetekirwe, batwi o thaa ii mantu ja mantu Jesu, kwi kaana karagwatirwe na mburi cieta, na thaa ii batwi twana kaana kau boitie mea, na batwi tutera thirikari tuturia mburi cietu thaa ii mwanka thaa ii tacoka batwi. A batwi ri, ningi twina thirikari yumba tutugwatira batwi, yumba gwati gutugera maisha yetu. Antu ni antu tucie Weru TV kuma Igembe North, ni ni Edwin Gatobu.